2. Dalampasigan. Tama. Kuha. Kuha. Isa lang. Dalampasigan. Dikchen. Ako yan, akin yan. Inang yan ko yung nakadikit. Putang ilan. Nabusog ka konti. Ayun. Orang eh. 1. Luntian. Mali. Isa lang. 1. 2. Indigo. Mali. Lipat. Alam ko yun. Sige, pwede ba? 1, 2. Sabi ko na kaya eh. A few moments later. Ay, baliktad. Tita Jan, parisokan. Kuha. Parisokan. Ilan? Alam yan eh. Proud ka po. Yelo. Mali. Ay, sini. Niebe. Tama. Yelo. Nak, dun ka na, nak. Dami ko yelo. Niebe. 1, 2, 3. Lipat. Next. 1, 2, 3. Pangangalaga. Mali. Lipat. Next. 1, 2, 3. Pagpapasalamat. Tama. Showing my grand. Next. Mali. Danseng. 1, 2. Karagatan. Tama. Mami! Okay na, next. 1, 2. Lipat. 1, 2. Mali. 1, 2, Hinto turo. 3. Mali. Hinlalato. Dapat hindi mo sinabi. Tatlo na eh. Ako na next. Ano kaya yun? Dito ka na pumila. Upuan! Mali! Mali. Lipat. Tama. Hilig ko sa puwet. Ay, pila maayos. Pila. Wala pa akong tinama. Yun na naman. Green. Verde! Mali, lipat. Tama, kuha. Pila mo ba? Mga yan eh. Huwag kayo mag-alam. Lintiyan kayo eh. Ay, may naglalaro. Pila. Ayos pila. Ano? 1, 2, 3. Lipat. Ate. 1. Tama. Kuha. Maniniyot yan. Tama. Maniniyot at literatis. Maniniyot yun. Tambal ba? Maninito. Grabe! 1, Kugon. 2, 3. Lipat. 1. Bahay kubo. Tama. Nag-aaral. Ako na naman oh. Tangina talaga. Uy, dad, ako muna. Sunod ako ni Kuya eh. Sunod ka sa akin. 1, 2, 3. Tapos na. Pila. Mali. Ikot. Pila. Matematika. Mali. Ako. Isa na. Isa na lang. Ako. Agham. Mali. Sipnayan. Sayang. Sipnayan. Ano? Ikaw na ulit, wala ka pa nakukuha. Lampara! Tama. Dali na mo. Bakit ganun? Pag sa amin ano? 1, 2. Hindi, bali ka na! Bali na ka! 1. Yung panghimpapawin? Wait, 1. Dalian nyo! Tama.
Ano? 1, 2, Pau-pau. tama. Ano, ina, ibabaw lang yun sa'yo. 1, Ina. 2, tama. Tangina, ako ng pangulang isipan pa po. Tangina. Kaya mo yung masasabi. Ay, puta. Bida-bida ka, ha? 1, 2, 3. Wala, alis. Nyok, nyok. Wala. 1, 2, 3. Tapos na panula. Wala. Yeso. Bila. Ganyan naman si Kuya Matt. Go. Sikpinyos! Sikpinyos! Tama. May memory gap kasi si Kuya Mat eh. Alam na kasi nila Valenciano eh. 1, 2, 3, pass. Next. 1, 2. Pagsisiping. Pulot gata. Tama! Mali. Next. Bughaw, tama. Next. Alam mo? Pangsingsingan. Tama. 2, 3. Niche. Dictionaryo. Hindi. Dictionaryo, tama. Oo, tama eh. Dictionaryo. Next. Ay, puta. Ah, kayo manggi! Tama. Okay. Kayo manggi! Tama. 1, 2, 3. ngayon. Next. 1, 2, Kuha na ng lakas. 3. 1, 2. Charger. Pantablay. Pantablay. Bila. 1, 2. Bilisan nyo na! Babagay. Wah, tama. Dali naman, ano ba yan? Hindi, may pang ganun kasi. Teka lang. Kasi kuya. 777. 700. 777. Tama. Maganda yung ngiti niya. Motorcycle? Hindi, motor. Motorsiklo? Tama. Ano? Motorsiklo. Isara. Ang mahirap yan. Ay, puta, light bulb, daddy. Bumbilya. Tama. Kaya pala eh, alam niyo. Janis. Ay, One. ventilador! Tama. Wala na, ventilador. Yung mga anak ko, wala na. Ventilador. Silitarunan! Silitarunan! Nabumulan mo yan ba? Silitarunan! Ayan. Silid akla. Tama. Galing. Ano susunod? Silititan! Wait. 1, 2, 3. Mali. Next. Oh, hindi alam. 1, 2, 3. Next. Pala. Tama. Next. Ay, pucha, yan. Ay, Washroom! 1, 2, 3. Next. Munyuta. 1, 2, 3. Next. Kabute! Mali. 1, 2. Labahan! Mali. May hula pa? Wala na. Wala na. Talikuran. Ayun, palikuran. Next na. Si daddy. 1, 2, 3. Next. 1, 2. Networking. Mali. 1, 2. May nakakaalam? Purok sapon. Ano? Purok sapon. Switch yan. Balik. Wala. Saksakan. Mali. Next. Dutan. Mali. Next. Wala na, tapos na. Palitan. Gapitol. Salong bayag, salong... Mali. Next. Salong itlog. Mali. Salong bayag. Hindi. Wala na? Ano? Salong ganisa. Okay. Tapos na.